Tuni October 11, 2025 in a, Haichin khua zingkal hoihtak Pathian zang kimu a kipahhuai mahmah. Tuna unaupa Kham maw. Unaupa Khampute inn a pan in a, unaute inn veh theihtheihna ban veh din ka kisa lellel uai. Evangelist pu makaihna. Lamka lam pan hoh teng in a. Ya, ya. Kimu dep du khua, hausa kawl hia. Hausa pi kawl dan ahi. Huai lamte awl in a i la thak dia, tuna. A patna ding in a, hiai a pan in a, unaupa Dalginthang. Evangelist pa inn a va pan ding chih dan ahi. Cha lut tou hi pah zel ahi. Hiai a kha. Zan a vuah zuai mawk chiang a kha. Nasa mahmah e. Haichin khua a kil khat a pan in a la phei ni le. Ei lam lampite hi. Chi khong a lut. Sapau in gele zigzag chih di phet lou dia maw. A gamla bel hilou leh lampi kual maw. Huai dan khong hi pai tou le. Evangelist Dalginthang inn kitung e. Sia Dalginthang Church of Christ. Unaupa Dalginthang i chi ama. Zingpha, zingpha. Nana i mu hoih nau maw. A lawinu hi e, hiai. Zingpha, zingpha. Tanu neu, ya, ya. Nang singpi dawn maw boy. Ya, ya. A zinte unaupa Siamchin. Ana thou zou vang lak e. Ya, ya, unaupa Khuallian le. Bang hi dia, bang ngai i lam ngaihtuah hi ta ya, bai ya. Hi zou maw. Singtang mei tawng mu kha lou i om leh. Hiai khong hi singtang chih leh ut nawn dua mah hiaite khong. Pai zang chet vek un. Lamka lamte sang a leh hausa zaw mawk dan uh e, hiai lamte kha. Hiai naute ni om uh e. Hello. Thum hi lai. Unaute in ban veh di chia maw, na una pan dan a kingai ka ve ua. Evangelist pu in a thumna i hohna teng hon nei dia, kei cameraman in kong pang dia. Pathian hon pia, saptuamte in, thak tung pia leh tu zingkal a Evangelist pa Dalginthang makaihna, lak pha leng chia sa hia, Pathian kiang a thumna nei ni leng. Itna hehpihna dim ka biak uh Pa Pathian, Pathian hing leh siangthou. Nangman ni hoih leh hun hoihte na hon pia a. Tuni zing khovak kilawm takte na hon piak banah tuni'n kou leng hiai a Lamka lam a kipan a Haichin a unaute veh dia hong paite na tu zingkal in unaute inn bang ahihkeileh biakin khong a kimu sam mahleng leh inn munte bang kitheilou ka hih man un tu zing Evangelist pa Dalginthang makaihna, ka vak theihna tantan hong vak di ka hi ua, hiai ah van Pathian nangman na hon makaih ka hon ngen masa hi. Ya, ya. Inn khat lut nawn ding. Bang e. Ya, ya. Naupa Tunbiaklian. Ma, Tunbiaklian Church of Christ. Kedap suah, sa wai che suah ngai e. Cooker ana thi te. Inntek te la. Hi pah maw koi, khut kilen le maw. Ai, ai, ai. Nau, chibai. Nau khat nei maw? I thum. Nga hi. Unaupa Tunbiaklian. Inntekpa unaupa Tunbiaklian maw? Mel hoih thei mahmah siuhseuh geu e. Hiai hi unaupa Khamchindal ahi. Amau in kha tua hoh dia kisa lellel. Inntekte kha fel mahmah hi uh. Hiai kha. Inntek nu maw? Inntek pa ta. A tanu zaw maw? Hiai, hiai. Inntek te zaw. Khut kilen sauhsauh. Pa Dal maw? Hi leh, na lawinu kha, amah maw? Hiai, bang e? Gimboi. Bang e? Gimboi. Gimboi maw? Min theih nop e vele a lawinu hi e. Hiai hi. Amau innsung hi maw? Hong thou gawp ngeingei ua. Hiai a khut kilen pah ning. A thou nailou hilou a kimawl hi zaw maw. A fel la lam hi e. Hiai hi unaupa Gokhandal. Hi zong Pa Dal hi e. I mu theilou maw? Bang chi mai ma. Khut kilen ni maw. Zingpha, zingpha. Nou in ana hi vele maw hiai. Hoih e, hoih lou, hoih lou. Hi zong Pa Dal te inn mah hi e. Sia Pau leh ka pu min kidawk leh lai. Lam nuai lam kha pakarot omlou ahih chiangin a, a nuai lak a pai a ngai ahi. Hiai khong hi a nopna khat i gen det ding ahihna khat hi ei ve zaw maw. Hiai kha inn khat kitung leuleu. Kuate inn ahia leh, hiai pen kha. Hiai a. Pa Thangsuankham, unaupa Thangsuankham te inn hi zel a, hiai mun kha. Man ta leh. Samphok maw? Kai, khat len ya. Nang bek om maw? Na nu damlou maw? Chi maw. Okay, okay. Tua yan huan a meh khong tiam a. Huan numei pen a bang tanu lian pen a. Fel mahmah. Padang la bang tu ken tawm kha hi tawm. Azia. Nou la, tu phei ba. Ei teng mah maw le. Hoihtak kong gen kei diam. Chini mede tuni na hiai zingsang a i hohna. I Pa Kham Thangsuankham te hi na amah. Hiai beisa kal thum lai a a nuntakna maw. Innkuante zong pawlpi mite hong nusia in a, nung in a kou han maw lam ah amah na kha in a tua, amah damlou apat in a, hiai inntek nu, Nu Niang maw amah pen. Natna na ngah kha in a tu dong a dam khe nailou maw. A lungsuak den hi na, tapa a lian pen ahihleh. Hiai, gamsung galkap ding a chi mai ni mite amah na kuan khia na hi na. Tua lou, amau tua hiai, Nu Niang pen a tate numei nih toh, pasal khat toh, tulaitak om maw. A tapa a neu pen zong gol zou tai ven koi na ma hiam mete sang. Amah zong Sunday school khong ang kah den hi maw. A nu niang pen amah a hat lai chi ni, hong dam lai i zat un a Sunday school teacher la ka zat det uh maw. Hi nang tung khol san zaw kum 2 a pai pan maw, kum 2. Sunday school teacher la kum 2 a pai pan hi nang khol san tua amah a dam lou. Hi na ka ngaihsutna bang hiam chih leh lungzuan khongaihna maw. Dahna kawmkal a damlouhna i chi maw, Pa Thang in a thumna, inntek nu a di mahmah leh, tua khit tak chiang a tapa pa maw, gam sunga om pen a di zong mete tua thumna, tua tegel mahmah ang neihsak a, i nu niang mahmah damna ngah theihna di mete, tua ang neihsak leh chin chi maw, tua ka deih man kei ding hi nge. Amen. Om teng pen i ginom lai. Pa Chin, i nong lua ngam mai di na maw leh. I nong ngam ka leh. Ya, unaupa Lian Khan Mung hi, Lian Khan Mung. Lian Khan Mung in kitung nawn ta e. Nungak tonpihte leh huang pai suk hiai hiai ve. Tuan Zalian maw? Nang maw, Tuan Zalian? Preacher muanhuai ding hi chia. Na nu maw amah kha? Na pa maw hi? Na pa Chin nang hi lai lo. Tua, tua. Hong pai leh, hong pai leh, nau tum maw nang? A nau tum pen la. Nau tum ya. Zum deuh ya, zum deuh ya. Hong pai leh. Hong pai leh, khut kilen ding. Na min bang? Malian Ching maw. Hoi, hoi. Tu zingkal a ding a, a zohna hi phot ding chih dan in a hiai tan a kilut dek a. Pathian lemsa leh zing chiang zingkal a sut zop ding kisawm ahi. Ya, ya, inntekte kha kua. Pa Khamlian Siam maw. Khamlam Siam hi zaw, Khamlian hilou na. Inntekte kimuk nuai lai tak hi. Ngaite toh, zai zai mai. A nu la. Zai rang dawk e, amaute hi. An nek hun a pawt dih chiang a kha, an ana ne lel lel ua hi. Hi e. Ka leh, khut kilen ni leh. Ne ua, ne ua poi lou. Bang e. Oh, hi lai maw. Hoi, hoi. Awle, tuni'n a Haichin a Pathian ni, nipi ni zingsang damdang kimu a. Kipahhuai mahmah. Zan zingkal, kigin ni zingkal a unaute in vehna kinei pen tuni a a zohna dingin a kisunzom ding chih dan ahi ta. Ka kisa khe lellel ta ua hi. Unaupa Siam Chin la. Zun tham maw, zun nei ahi maw. Nidang a Haichin khua tui hak lua chi leh tu chiang nuam mahmah ta e maw. Kha. Hoih mahmah e, hausapi. Hausapi vum maw, hausapi kol hiai. Mei tam lua e. Unaupa Siam Chin tung ta ve. Hello, cho. Hello. Morning, morning. Zun thak hin lik lek ahi. Hiai mun kha Haichin kholai hi e. Haichin khopi kholai. Ya. Zan a pai tena. Lam nuai lam e bo lam. Hiai kha. Ei lamte'n a side zui siam nailou. India a dan a pai kha pahpah lai chih dan ei maw. Unaupa Mungkhentuang te in chih dan hi'n ka thei hi pen. Lamka lam a nau nei dia hong zin lel uh maw. Naupa i kiansak ding a chi zom i. Huai gari toh. Ei mah ve. Unaupa Mungkhentuang te hi ei. Siate masa sa ni, siate. Hiai lam i tun leh sia vive ki hi. Kihoihsak simna hangin a sia kisuak kei hi. Ai. Khut kilen zaw ni. Nang bek om maw? Bang na na sem le la. Bang na na sem le la. Veng nuai lam ah, lam nuai lam ah kipai ta, tui kha chia. Kai mai dan ahi. Unaupa Siamchin in hiai mun kha zan a Dorcas Veng hilou hiam a chihna mun ahi. Dorcas Veng a lamlian a kibawl dan a, cement a kibawl ahih ziak a huai chih dan. Mel theih ban leh na nei zel. Vokkul tung hang e. Huai chia, hiai bang pak a leh maw. Nal e. Pak lawk maw. Inn kha kivang sim dan ei ve maw unaute inn. Hiai lam kha. Vokkul hi ei, vokkul hiai a. Vokkul ngen in dim phei e. A ekte kha hawkguam a luang khe di, tui in tai khe di ahih chiangin a hoih mahmah maw. Ai a vok lian e hi pen. Lian mai zen e maw. A thut mai le. Bang sek a leh hiai kha. Saisek kung gah pha mahmah e. Video a kimu hoih hia. Naupangte Sunday school kah ding hi un te maw. Tua lut nawn ding hiai mun ei ve. Hichibang in plastic a kituam hi kimu vang mahmah ei ve, khente de muh panna hi de maw le. Hiai mun kha unaupa Pa Khual in ahi a. Amah kha Haichin Khrist Saptuam a laiatpi a chi mai ua, secretary ahi. Hiai lamte a hoih mahmahna khat bel saptuam chihna name plate i chih, hichi dan a nei vek uh ahi. Va lut ni le, hello, na mu hia? Nang kia maw? A dangte la. Nang da kung e. Nang da kung e. Hello e. Lawite zong om. Veng vang mai a. Tou na mai zen a hi ai suk. Cameraman lamte hale hah pan ung e. Tu zing hi unaupa Tuanzalian Evangelist. Hai chi ve. Aman makaihna toh hia, kizou dekdek ta maw. Hia unaute inn khat ah lut nawn ding. Naupa Khamdou Pau hi e. Kua teng nou maw la. Omlou hia? Intengnu lutna nung zaw e. Nang kia om maw? Pa bua biakin lama, dana pan te kihem zou lou chia. Ei ve, ei ve. Nek lim le maw. Hiai lam kha, Chikha lampi chih dan ahi. Lou zau en suk ni le, lou zau, lou zau. Lou zau na let lua ki, na tam na ma ua. Lou zau hi. Hi a pen pen ko hai ko. Hi a pen pen. Hi a nai a maw. Hi a nai pen pen maw. Unaupa Tuanzalian te a hi a kimuhna lak ei ve a lou a gen dan maw. Hiai hi khonawl khat apan a, Haichin khua kimuh dan ahi. Huai a tunga pen ei a hilou maw. Church of Christ biakin hi hi. Khrist Saptuam biakin. Khrist Saptuamte biakin kilamna kha nidang a siampute khawng in mi a thoihna ni chi maw. Huai dan ahi a. Dawi leh kau biakna hun apan a Christian sakhua lut nung a, a mun mah zang tou ahih ziakin kha ana vaisaite'n hi lunggel khat nei uh bel hi peuhmah di maw. Dawi biakna apan a Pathian hing biakna maw. Tua hiai Khrist Saptuam biakin omna tang toh hausapi kawl kha kigaldot chet ahi a. Hausapi kawl a dawi omte bang hi, hiai tang apan a, hiai mual apan a kha ana be zel uh maw. Chih dan ahi a. Huan a Church of Christ biakin hi Haichin a ding a biakin kilam masa pen chi maw. Huai hi. Chituamna leh a manphatna bik hi nawn ei ve. Saptuam omte leh FGA, Full Gospel Assembly chih bang, Baptist Tuiphum Pawl bang maw. Chihte khawng, Church of Christ chih khawng. Catholic bang leh om, RC a chi deuh maw, hiai lam ten kha huaite khawng ahi. Tua kha unaupa Khamdal a pham ta. Unaupa Khamdal te'n a zing an ne ding chi ahihman in a huai lam zuan in a ka pai lellel uh ahi. Ya, ya. Tuni hun zatna di. Hun zatna di chi mawk leh, zing an nekna di mun ahi e. Unaupa Khamdal te'n, unaupa Khamdal tapa pa hi e hi. Ya, ya. A nalh mahmah te me. An huan dan uh nalh mahmah e. Hoi, hoi, hoi. Damkam mah bang. Damkam bazar bang phawk khin maw. Sunglam. Lut ni le. Ya, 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 na ve. Kichibai peuhmah leng bang a sian na maw. Nang zong. Ya, dan ni. Na se zou kha nge, hiai naupa leh fel mahmah tun na la pa. Na thau la ko koi. Koi lut phot maw. Dan hi, hiai zon hi tu zing, Pathian ni zing ka nekna di mun uh hi. Hiai kha. A inn lam dek uai ziak a kha hiai mun a kochik tak a om phot. A lian peuhmah maw, dep dup mai che. Amau kha US a om pawl bang leh a tate om dan hi maw. Hiai a zohna ding a tuni in a. Tu zingkal in a. Tuni Thohtan ni ahi a, Seppan ni ahi a. Pai di ni leh ahi. Unaupa Thangkhanlal maw. Ai mun a. Hun sau lou zang ding chih dan hi. Unaupa Tuanzalian in tu zing hon makaih nawn ahi. Khut kilen ni la. Zing pha, zing pha. Nang kiam maw le. Oh. Huchi di, huchi di. Ya, ya. Inn khat, unaute inn khat hi. A min bang hiam chi leng Dimngaihlun maw. Lut le, lut le. Amah chau kha hi. Zing pha, zing pha. Nang pen Pa Pau di maw. Pa Pau, nang hial in pa nong chih ding zong hi sam ding hia. Ya, ya, in chung a pa nong chih ding na, ko la ka bel sia maw. Sia zong chih kul kei. Unau pa chih kei ding maw. Sia maw. Thang sak. Unau pa bel unau tam maw. Ai ve, ai ve maw. A lau na khat om, i om sak lou ai thei lou. Ai ve, ai ve maw. Unaute, unaute na, tuni a kipai di man in a. Hi zin mun a hong pha ua. Unau lam ka lam a te, pai lou mahmah ve. Hi zaw maw. Ya, ya. Nu Niang bang in kha, a van ngah kha tawi pah linlen mai dan e, ya, ya. Kei a ding zong om maw. Lungdam e, lungdam lua, lungdam lua. Video lak kisam ai la. A dang te gel a di zong hi tak a koih leng maw, mau lou kuan ai chiang a maw. Lungdam lua e. Bang van zong hi peuhmah a. Malta. Malta maw. Malta, malta, malta. Ha nek a nek di mai kipak ua lua e. Ka dawh, ka dawh, ka dawh. Sak ni mate. Gen va, gen va. Ya, nupi in a numei te gel keimah in tawal la ning chin. Numei sum a pa lou hi lai ve. Nu, ni nih pen aman ama hatna tong piak hi lai. A nupi pan. Kei ai tua ma. Lungdam lua e, lungdam lua e. A puan ten khong hi leh la na teng lou din singkuang kawm a na koih koih di nai chiang ua hi nik te khong hi leh den chiang a ngai. Na kisil chiang ua na kikhen na bek du. Na vai tu nu zong a nop tuam khak leh. Hi e, hi e. Koih gen het lou na di te ma het na di. Lungdam lua ne. I pi ai rong kilawm in te, ki ai rong kilawm in te. Siam, siam, siam. Pai, pai, ka pai, ka thei, thei, kong di, pai. Meh ding khong un piak ban ua kha, thilpiak bangbang un pe lailai uhi. Unau Haichin te damsawt un. Lah theih bang leh a nei hi ta zel leh. Aman zaite zong pe veve ding maw. Lungdam lua e, lungdam lua aw. Den che gen khop de kong sak a leh pe mai. Koi na ve ku na chibai ni. Hi mah e. Chibai ni maw. Man. Hong pai phei nang zong chibai ding vek ka chibai ding. Man hong pai phei zaw ko nang zong numei hilou maw. Nou hang a hi teng kingah hi e. Lungdam lua. Kawlnik numei a, ahi a hon piak uh, pasal ten kha lawinu te a ding a puak ding. Numei ten kha, tua kha ten dan an doi khui pum lou ahi a. Kilawm uh hiam en ding maw. Khui pum lou a leh thei di maw. Na kilawm tuah lou le. Ei, mah ve, mah ve. Nuam e, zai zai. Dorka na chi ut kei leh Lydia te toh. Ka pai khe zou kei du. Ma, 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 ngai tam la le, tin a ki ul lua ye. Ma ka suan zou nawn kei diu. Tam lai leh leh, hon pe nawn lou diu huchi dan a chu maw. Chiam nuih suah sak mai ni, tam lai leh leh bangmah hon pe nawn tuan lou diu maw. Ding, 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 ding. Numei, numei kichi ta liai sia ding vua.